aastal 1900. 18 haaras Päts võimu ja kuulutas välja Eesti Vabariigi. Kindral Laitoner ehitas üles Eesti armee, kaitses Eesti vabadust vabadussõjas. Pärast Tartu rahulepingu sõlmimist läks Laitoner erru, alustades oma poliitilist karjääri. Kuid asjad hakkasid käest minema, järgneb väike lugu, mida koolid on unustanud. Aastal 1920 alustasid Päts ja Laidoner Eesti riigi kuritarvitamist. Nad kasutasid Harju panga ja viisid selle pankrotti, samuti lõid nad ettevõtteid, kuhu kanditi üle 800 miljoni marga Eesti raha. Lisaks pidas Päts Kaftari Venemaaga ja läbi Pätsi ja Laidoneri panga pesti bolševike poolt röövitud kuld puhtaks ning kanditi läände. Kuid ajalugu varjab tõde end, mida koolid ei räägi, see kaob tuulde. Korruptsioon ja võim, mis rahvast lõus, tõde tõuseb esile, ajas see püsib. Ja vees on see korra võimule, kuid Eesti röövimine jätkus samas tempos. Aastal 1933 müüdi maha Eesti sõjalaevad Vambola ja lennukmüük toimus läbi rahvusvahelise kurjategija härra Prenslau Peruule. Müügitulust kadus jäljetud 340 000 kulddollarit rahvaraha. Lõpuks sai Eesti inimestel villam vabadussõja, ohvitserid eesotsas Artur Sirkiga otsustasid päästa Eesti korruptantide käest ja lõid Eesti vabadussõja laste liidu. Oma valitsuste valimistel said nad suuri võite ning Andres Larka presidendikandidaat sai rohkem hääli kui Päts ja Laidoner kokku. Kui nad võimule saamas olid, korraldasid Päts ja Laidoner sõjaväelise riigipöörde. Selle tulemusena vangistati hoopis Eesti eest võidelnud vabadussõjalased. Kuid ajalugu varjab tõde end, mida koolid ei räägi, see kaob tuulde. Korruptsioon ja võim, mis rahvast lõus, tõde tõuseb esile, ajas see püsib. Nii algas Eestis diktatuur, kõik võeti Pätsi ja Laidoneri kontrolli alla ning algas vaikiv ajastu. Vabadusvõitleja ja kangelane Artur Sirk põgenes vanglast, kui tema elutee lõppes peagi siilegi selge, et ta ei komistanud ise alla Luksemburgi hotelli 3. korruse aknast. Aastaks 1939 oli Päts ja Laidoner valinud koostööpartneriks Nõukogude Venemaa ja massimõrvar Josef Stalini. Laidoner keelas igasuguse vastupanu Punaarmeele, Kaitseliidult võeti kõik relvad ning mobilisatsiooni ei kehtestatud, puudus igasugune plaan vastuhakuks. Kuid ajalugu varjab tõde end, mida koolid ei räägi, see kaob tuulde. Korruptsioon ja võim, mis rahvast lõus, tõde tõuseb esile, ajas see püsib. Kõige tipuks käis Laidoner isiklikult Narvas riigipiiri väravat Punaarmeele avamas. Rahvale ei jäetud valikuid, kuna kaitsetahe oli diktatuuri tõttu olematu. Vabadusvõitlejad, kes vanglatest vabastati, olid kibestunud ja kaotanud vangistuses tervise. Selle kõige tulemusel oli Eesti relvastus väga kesine. Paljud vabrad Eesti pojad oleksid pigem surnud püst ja lahinguväljal, kus Siberi vangilaagris ilma ühegi lasuta oleks Eestis olnud õiged inimesed riigi eesotsas. Oleks olnud võimalik mobiliseerida